música. Yo quiero saber, vecina, cómo podemos arreglar. Ya es insoportable el ruido de la gente. Su gimnasio le hace mal a mi mente. Ya no puedo descansar, no siquiera puedo dormir. Yo quisiera saber, vecina, ¿qué podemos hacer? Me molesta el ruido, me molesta la música. Yo quiero saber, vecina, cómo podemos arreglar. A mí se me estaba ocurriendo lo que podemos hacer. Es tan solo una idea que se me acaba de ocurrir. Pensando una cosa, vecina, se me acaba de ocurrir una idea muy buena que podemos discutir. Si es que a usted le interesa, así podemos arreglar. Usted no me cobra más la cuota y así podemos descansar. Descansar. Ya no me molesta el ruido, ya no se escucha música. Si no me cobra más la cuota, voy a poder descansar, descansar. Creo que es un buen trato y seguro le interesa. Yo no quiero ser pesado ni llamar a la intendencia. Intendencia, dale que va.